Halo bro, di sini saya membagi edukasi cara susun gardan atau gigi transmisi bagian gardan di motor Honda Scoopy, Honda Beat, Honda Vario. Jadi untuk penyusunan teman-teman cek dulu bagian laker-laker ini. Jadi untuk laker ini usahakan bagus semua bro. Jadi kalau di antara laker atau bearing ini ada yang goyang atau kocak, itu maka motor itu akan suara kasar atau ngorok. Jadi perhatikan untuk bagian bearing-bearingnya ini, untuk ini bagian puli, terus ini untuk bagian bearing ini, bagian gigi penghantarnya ini usahakan juga bagus. Jadi nanti nggak ada suara kasar atau suara klotok-klotok saat jalan. Kadang di tarikan awal ini akan bunyi klotok-klotok atau kadang gretek-gretek itu untuk gardan. Kalau bearing atau laker ini sudah aus atau sudah goyang, jadi usahakan ini juga bagian bak sini ini usahakan juga bagus. Teman-teman bisa pasang untuk bagian as ini. Jadi untuk gigi penghantar ini bagian sini masuk di laker, terus bagian sini juga masuk di laker. Jadi usahakan untuk laker atau bearing ini bagus. Jadi untuk penyusunan bagian transmisi gardan ini, yang belakang ini untuk bagian yang menuju ke roda, terus yang tengah ini untuk penghantar ke bagian gigi yang menuju ke as puli. Ya, ada giginya ini penghantar ke as puli ini. Jadi usahakan untuk gigi-gigi ini saat diputer itu jangan ada yang suara kayak gretek-gretek atau berat. Terus untuk pengunci ini jangan sampai lupa untuk pengunci bagian as, bagian puli. Jadi nanti kalau nggak ada pengunci ini, kadang nanti itu as puli bisa bergeser. Jadi usahakan pengunci ini teman-teman pasang untuk baut ini, baut 10-an ya untuk bagian pengunci ini. Ini giginya bisa teman-teman coba, teman-teman puter. Jadi kalau ada suara kayak nyangkut atau kayak suara kasar, itu berarti di bagian gigi itu juga bermasalah. Jadi teman-teman juga ganti untuk bagian seal ini, bagian seal roda sama laker atau bearingnya. Jadi nanti nggak ada kerembesan oli gardan. Terus ini untuk bagian packing, untuk packing ini teman-teman bisa lem atau teman-teman langsung pasang kembali, itu enggak masalah. Setelah tersusun, teman-teman bisa tutup kembali untuk bagian baknya ini, penutupnya ini untuk bak ini cara pasang atau pengeratan itu dari bagian CVT bro. Jadi untuk dari bagian kanan kayak gini, ini enggak ada baut satupun. Jadi untuk pengeratan ini teman-teman dari bagian kiri ini. Jadi baut-baut itu dari kiri semua, dari bagian CVT ya. Nanti teman-teman saat pembongkaran gardan itu harus buka bagian CVT dulu. Jadi ini teman-teman bisa ratin, masalahnya di bagian dalam ini ada baut di bagian bak CVT. Terus teman-teman bisa cek untuk as ini berputar lancar atau enggak. Terus bagian bearing ini usahakan jangan sampai goyang. Kadang masalahnya goyang bro, walaupun diganti baru tapi sedikit untuk goyangnya atau geraknya, jadi enggak terlalu berlebihan. Terus untuk baut-baut ini teman-teman ratin, baut 10-an ini semua. Setelah diratin, teman-teman tinggal pasang untuk bagian kampas rem sama roda. Nanti teman-teman bisa cek, teman-teman puter ada suara kasar atau suara ngorok. Kalau nggak ada, itu berarti bagian puli, bagian
as, bagian bearing itu semua aman. Jadi usahakan sebelum dipasang semua teman-teman cek, teman-teman bisa puter ada suara kasar atau enggak. Jadi untuk bagian CVT di motor Honda Beat Vario atau Scoopy itu hampir sama semua bro untuk cara pembongkarannya. Jadi kalau mempunyai kendala di motor jenis Honda, suara ngorok, suara kasar, teman-teman bisa cek di bagian gardan. Kalau di bagian puli atau di bagian CVT itu aman. Jadi kebanyakan itu bagian gardan udah banyak yang aus bro. Kadang juga di gigi transmisi, kadang di as puli, kadang di bagian bearing. Oke bro, itulah penjelasan dari saya tentang gardan jenis Honda.